me oleme jõudnud Veropolisse ja siin on 36,5 kraadi. Pinget on tunda mu sees. Jõudsime kohale siia 2 tundi tagasi äkki. Trip läks hästi. Ainult ühes tanklas Oliver ei maksnud kütusest. Et see tuli praegu pilt, et Oliver peab raha kandma. See oli Leedus, pole hullu. Panime telgi püsti, seekord siis uus kontseptsioon. Ehk siis ees on meil siis autotelk ja mörsipuika ja tagapool on siis telk, kus me saame siis Red Bulli limpsida ja lihtsalt olla. Me oleme siin valmis, veel on siis puudu Jaks, Kimps, Lauri ja Krissu, nad tulevad lennukiga. Nüüd on aeg sealmaal, et tõmbame need ilusad särgid seljast ära, see on ainult teatud silmadele. Ja lähme hüppame vette, jahutame ennast natuke maha ja siis hängime edasi, sest täna rohkem pole midagi. Troovi rannas. Veropolis on see ainulaadne koht, kus on driftirada on pool saarel või? Tegelikult see järv on kaevatud sellest rauast tühjaks või mis iganes nad kaevasid siin ja siis see on vett täis tulnud maalt ja nüüd siin on pool saar tekkinud ja järv ja saab ujuda niimoodi, et drift käib siit 200 meetrit sealpool, 150 meetrit ja siis saad siin sulistada ja mulistada. Ma arvan, et see on meie hooaja kõige lemmikum võistluse asukoht ja siin on 3-4 päeva, see on full festar vibes. Et siin on väga mõnus ja ilm on ka hea. 36 kraadi. Auto näitas 40 kraadi, kui siia jõudsime. See järgi. Mida? Saksamaa rada on ütleme siis aeglasem, siis praegu Kaido ja Jakko keeravad uuesti sillad paika nii-öelda Max Attacki peale, ehk siis me paneme nüüd grippi nii palju, kui torus tuleb, lahjemaks ei hakka keerama. Ja kuna siin on ka öösõidud ja see on ööetapp, siis Driftmastersil on tegelikult see on isegi reeglites kirjas, et peab olema põhjavalgustus. Muidugi keegi seda kontrolli, keegi siit koju ei saada. Aga me panime kogu uue põhjavalgustuse, eelmine sulas läbi puhtalt sellepärast, et ühed juhtmed läksid alguses sealt kuuma poole pealt. Paneme veel vaatame, äkki meil õnnestub uued inglid ka panna kollased, siis ta läheb kõik teemaga kokku. Et täna ongi hea. Ja me oleme kohal, boks on püsti, näpime siukseid mõttetuid asju. Et kui keegi teab, kuidas seda nagu õieti teha, et siis võib vihjeid saata kaagile. Või siit, see võib uue manuaali teha selle järgi, kui ma teen. Aga see oli veits suurem kui... Jaa, see rõngas on, ta istub siia välja, aga see ei ole üldse nii äge, kui ta seal väljas kuskil on. Et ta läheb ikkagi õigesse vahesse ja tuleb liimida sisse. Saksamaa nimel, BB ja M50. Let's go! Kodumaal! Meil on siin päev 6. Nissanid ei ole ikka veel aru saanud, et siin on BEM ka hulgas. Neljapäev. Ehk siis puhtalt treeningpäev ja millega see meil algas sellega, et me käisime 2 korda ujumas ja juba tahaks 3. korda ka minna, sest see kuumus siin on ikka väga metsik. Aga ühesõnaga, nüüd me lähme tangime, siin võistlusel on eraldi tankla koht, kuna see kõik ala siin on looduskaitse all, siis siin peab hästi järgima mingeid reegleid ja tuleohutust. Et lähme paneme paagi täis ja siis hakkabki, siin on 3 gruppi, me oleme 3. grupis ja hakkavadki meie siis esimesed treeningringid pihta. Ja täna on 3 sessiooni ja viimane sessioon hakkab meil kell 10 õhtul. Ehk siis on kott pimedas, rada on valgustatud ja kõik tuled ja viled põlevad, nii et see on äge. Et
lähme alustame esimestega pihta. Sõitma minna, aga mingi õlikärsakas on midagi põleb ühesõnaga või nagu tostab, õlihais on. Something is burning, so go to the pipe. Burning, jah? Yeah, you smell the oil. Ma lähen boksi ühesõnaga, õlihais on midagi kuskilt lekib vist. Burnout boxis viskas kärsaki ülesse ja Keneka rihma maha visanud, ma ei tea, kas see läks kuskile kuuma vastu ja läks põlema. Väga imelik, et ta Keneka rihma maha viskas, ta pole kunagi siukest asja teinud. jah, lame riht sulas ära. Kurat, me siin enne möllasime selle pingutiga, aga siis me vaatasime mingi enam-vähem vana ja hea rihma välja, aga ei tea, kus ta kadus. Enam teda ei ole siin. Endale tundus auto nokk või? Alguses nagu oli vähe grippi ja lõpus tekkis juurde, et see sisenemine on teise käiguga oli natukene too much piires, aga rajal oli hea sellega sõita. Ja sul oli see auto ei haukanud praegu üldse järgi, nii et poisid grippi juurde. Paar ringi saime teha. Esimene oli liiga libe, teiseks panime rehvi rõhku ja muud juurde, et gripi juurde saada. Nüüd oli parem, aga ma mõtlen, mis me teeme, me vahetasime esipiduri klotsid teise brändi vastu, aga minu arust nad ei ole praegu nii head. Ennem mulle meeldis paremini see, kuidas pedaali tunnetus ja see, kuidas auto toimis. Praegu on natuke kehva see. Nagu ei ole seda head feelingut, teistega oli parem. Teised tolmasid nii hullult, meil olid kogu aeg esimesed väljad olid, nad töötasid jumala hästi, mulle meeldis see feeling ja kõik oli nagu hea. Aga need tolmasid nii hullult, kogu aeg esimesed väljad olid nii mustad. Siis me vahetasime teiste vastu, aga need ei ole nagu nii head. Kauaks jäid sellesse tagasi pöördes, siis sa tegid klatškikiga poole vahetusel, mis nägi äge välja, aga see ehmatus sind ja viskas spinnile. Et muidu klatškikiga võid niimoodi poolt vahetada küll, aga nõks varem, natuke kauaks jäid betooni äärde. Ja, aga mulle veits tundus rehvi see ka, et viskas alt ära. Proovime niimoodi selle gripiga joone paika saada, homme võtame aegasid ja vaatame, kas keerame juurde või ei keera. Tagumine juhipoole nurk ja esimene nurk lõi betooniga, lõi pärs ära ja siis lõi nina seina. Ja ei saa sõita, anti X-i. Oli, are you okay? Yeah, all good. All good, all good. Except the rear wheel, yes? Then will be all good. Kolleega Männ või? Crash! Panime pedonisse. Aga kusjuures väga huvitav. Ise ei tundunud üldse, et olin betooni lähedal.
ja videost vaatasin, ma olin nagu isegi tegelikult suht okei koha peal. Juha siis GR86 tagaots või tal see overhang peale ratast on nii väike, et tema on seinas, aga minul on see auto on suurem. Ehk siis minul on ratas seinas. Ühesõnaga väike miscalculation, aga midagi hullu nagu ei tundu olevat. Velg on täiesti sodiks. See tundub kõige hullem, et muu on, ma arvan, siukene, et uued jupid külge ja lähme paneme õhtul practice'is uuesti. Mitte seina. Nöör võiks järgi anda. Kogu! Jäta nii, saame alt korda teha. Ei saa niimoodi üles jätta või? Siit oleks hea alt kohe mudida. Hoiavad siin päev. Sah. Jõuaks veel ühe ringile. Nice kollega driving. Ting, problem. ma arvan, kala on kaitsida. Jumala banaan. Kala vist rooli otsa on ka ära või liik keeranud, ära rooli otsa sisemine puruks. Jaa, sisemine noh. Ai, need on head kollid. Ai, vilts on jah. Kõver on jah. Uus. Kokkuvõte. Velg on 4-osaline nüüd. 2 osa viidi juba minema Tšehhimaale kellegi garaaži. Siis tagumine alumine õõts oli kõver, aga see regullis paika tagasi. Jako regullis. Eest sisemine rooli ots munakast väljas ja esimene koil alt on siis kinnituskõver. Ja see stange tala ka. Alla poole ka. Läks. Oodake. Palju jah? Ei, veel vaiksemalt. Juba hea oli. Pehmelt jah? Üks veel. Pehmelt. Veel. Ei ole juba hea või? On, nüüd on hea. Nagu uusi. Teist poolt võiks ka vähe tõmmata, see on ka nagu imelik. See on nagu parem juba. No nii, meil hakkab night practice ja jumala äge on siin, mida siin eelnevatel aastatel ei ole olnud. Siin on rajale pandud valgustid, jooksevad niimoodi risti-rästi igatepidi üle, jumala äge. Ja pool tundi on, seda on vähe, nii et saame ilmselt siukene 2-4 ringi teha. Auto peale seda crashi on kõik all good. Vahetati välja, mis oli vaja ja et lähme teeme hea sessiooni veel otsa. Muidu oli enam-vähem, aga vaata seal peale seda esimest dieselli, vaata, et sa magama ja käiguvahetus oli seal probleem, ma lõin käigu alla, ma ei jõudnud ennem. Midagi juhtus või seinast olid kaugel? Ta pani mulle sisse, lükkad mu trajektoorist välja. See Juha tagasõit oli küll siukene, et grippi oli nii palju, et Juha pärast tuli, kui me tankisime, siis tuli ka ütles, kuule keera vähemaks grippi. Mul oli taga kogu aeg nagu ampsasid lihtsalt ja nagu vasakuga ei jõudnud nagu kinni ka enam hoida. Siis ta ütles, jah, ma kuulsin kogu aeg kõrvaga, kogu aeg vend hüppas nagu kõrvale. Siis ma mingites kurvidest tahtsin mööda sõita, sest et ma ei jaksanud enam kinni hoida. Grippi vist võib-olla oli palju või? Ei tundnud või? Juha taga oli praegu oli niimoodi, et nagu hüppasid ukse, vasakuga ei jaksanud kinni hoida. Siis hakkas see. Ära. Me ei tee seda viga nagu me Riias tegime, nii et aga sellega sa pead, kui sa sõidad Jace'i, siis diesel zone'ist on ja kui sa sealt läbi lähed, siis sa pead ennem kiirendama kui tema, sest kui tema vajutab, siis sa oled juba hiljaks. Aga seal ongi nüüd täpselt see sama asi, miks ma nägin seda videot ka, miks see vahe tuli. Nii kui ma käsa pealt läksin, ma lükkasin teise käigu nagu alla. Ja kohati on see, et Chase'is ma ei saa seda käiku ennem vahetada, sest et ma kiirendan ja kui mina näen, et tema hakkab pidurdama, siis hakkab mina ka, ma ei saa hakata ennem teda pidurdama, vaata. Ja nüüd ongi see, et kui tema hakkab pidurdama, ma ei saa siis käiku alla lüüa.
ehk siis ma olen käsa otsas, no see peabki, ma ei tea, kas küünarnukil käima või siis ennetama nii palju, et ma tulen käsa otsast natukene varem ära ja käigu olla. Ja mina ütlen, mida ma näha tahan ja tema ülesanne on lihtsalt see täide viia, mind ei huvita, kuidas. Nii? Ei ongi. Ei, see, et sa seletasid mulle, et kus ja millal. Ei tea. Me ei tea millal, löö peaga. Pole trooli sees pati käik alla. Meil on käes kvalifikatsioonipäev ja nagu ikka algavad need treeningsessioonidega. Täna on meil need veel 2, hommikune pealelõunane ja õhtul kella 7 hakkab kvall ja läheb kuni 10:30 välja, nii et jälle siukene pimedas, mis on äge. Meile saime teha, mulle väga meeldis pimedas, et see nähtavus oli tegelikult jumala okei, kõik oli hästi. Nii et jah, ühesõnaga poisid kontrollisid auto üle, poltšek on tehtud, maalad, kõik on vaadatud, nii et me oleme valmis. Oli kahtlane, aga see esimene oli päris hea. Jaa, ta viskas ennast kaugemale, kui ma expectisin, korra tõmba terrorisse, aga muidu oli all good. Otas. Mis me sellega välja mõtlema või? Üks asi, mis meid kimbutab tegelikult on see, et ref meil saab otsa 2 ringiga ja siin 2 viimast ringi oli ka niimoodi, et ühel ringil, esimesel treeningsessioonil ma tegin almost spinni, ma pääsin küll ära, aga puhtalt refi pärast ja teisel ringil ma ennetasin seda, sest ma teadsin, et seal viimasse kurvi minekus nagu võib spinni oht olla. Kind of oligi, ma sain selle ära ennetatud, aga ma tundsin terve viimane kurv oli hästi libe, et ma lihtsalt nagu power slide'isin läbi selle. Ehk siis ühesõnaga vaatame, kas me mõtleme natukene, kas võib-olla vahetame diffri ülekannet, et kas me saame sellega niimoodi mängida, et meil ref kestaks selle ühe kurvi nii-öelda kauem, et me saame lihtsalt seal viimases trennis veel seda proovida. Seda nuputame. Muus osas meil on hästi. Back at the beach. Hang loose. Tere tulemast meie reisisaatesse. Filmib või? Vaata, kes näeb. Jah. Tuleb käes. Rekk põleb. Kaido on siin meiega. Vihke elad veel kuskil. Vaata viiv. Vaata head kämelt. Vaata kämelt. Vaata head kämelt. Meil on tunniajane autograafi sessioon, kus siis ongi, siin on siukene see söögi-joogi tänav ja siis siia on pandud lauad sõitjatele, siis fännid saavad tulla võtta postrit, autogrammiga teha pilti. Nii ongi, enne see on siis täpselt vahetult autogrammiga teha pilti. See on siis mitte täpselt... Oliveriga, aga ainult autogrammiga saab pilti teha. Inimestel on siin missioon pooleli. Viimase hetke siis see uus idee. Vahetame ülekanne, et me ajame taga nüüd 4 kilomeetrit tunnis oli vahe. Rattakiiruse vahe. Koll tahab vähem 4 kilomeetrit tunnis. Ja Kaido on täiesti löödud. Talle ei meeldi uued asjad. Ei, siukseid asju tuleb trennis ennem testida, ennem kus välja. Meil on trennis aega väga ja. Ta sai täna 2 rehvi ja 2. Ta ei viitsi trügida järjekorras.
see oli eile ja üleeile. Täna uus, nüüd ei. Nüüd. Ei, ta on nüüd selle 2 päeva jooksul sai selgeks, et 4 kilomeetrit tunnis on mööda. Ja me teeme kord selle. Tule mulle appi. Ulata käsi. Lähme koos. See ülekanne, jah. Kumb on üles, kumb alla? Nii või? Lumememb on, jah? Ma viitsid, tuli jalaga üks pukk alla igaks juuks. Juus. nii quick oli, et ei jõudnud. Nii quick, et tulevad välja siit juba. Esimene kvaliring hakkab. Nüüd on see vana hea. Väike siukene vibra hakkab sisse tekkima. Hea vibra endiselt. Nii et ei ole siin midagi. Tuleb kohe esimesega minema panna. Et praegu on juba siuke 93 on siin ette tehtud. Nii et paneme ikka lähme püüdma. Kala või? Kala, jah. Kala püüame pärast. Sorry, in Spain, N50 Turbo, making one BMW E46 900 horsepower. Had a little incident with the wall yesterday, but says he's feeling confident today. He's cool, calm and collected. Greenies fans earlier in the paddock as he now fires through outside zone 2, looks for outside zone 3 as Randall opens up the throttle, looks to flick that car across the track, and it's almost full dark outside right now as the sun completely sets in Germany. Randall stares out the side window, flicks that car towards the wall. It's very clinical for Oliver Randall at the moment as he opens up the throttle on the foot brake. He goes final outside. There we go, the Estonian fans ready to get the score. It drops in, it's going to be an 88.5, and yeah, you're right, Jason. See on siit, aga me oleme mängus. See 4. klipp, ma arvan, oli mul sai saatuslikult. Entry oli päris esimene oli aeglane. Ei saanud olla. Kurat. Ei saanud olla. No vaatame järgi. Aga ei, mulle endale tundus see 4. see, millega ma jagelesin. Selle ülekandega on hästi, aga mis meid ennast kõige rohkem häiris, see 4. jälle. Ma ei saanud piisavalt südavale sisse, siis ma pidin hakkama vasakuga kinni. ja neid kohti oli rohkem kui 4. Ja, see oli nagu kõige siukene... Ma saan aru, aga punktid olid ausad, ma pakkusin isegi 2,5 vähem. Ma vaatasin see viimane kurv, mul oli terve aeg, oli põhjas. Ma mõtlesin nagu vahepeal endal hakkas hirmus nagu, et no kurat, et natuke too much tegin niimoodi ja panin uuesti. Aga Julm Litter käis. Siin käis Julm Litter, ma küsisin Kaagi, kas tegi midagi. Nüüd, kui ma olen järgi vaadanud selle kvallisõidu, siis... jah, oota, vaatan pildi ära. Esimene sõit on tehtud, analüüsisin ka sõitu, 88,5 saime ja mida kindlasti teises peame parandama on see, et me osades kastides peame lihtsalt lähem olema seinale. Et see oli kindlasti see, mis võttis siukene potentsiaalse 90 pluss punktid ära. Muus osas oli kõik hästi, nii et teame, mida peame parandama, mida peame paremini tegema ja seda me teise lähmegi tegema. Turbo 900 horsepower BMW E46 comes off the line, so he's feeling confident. Cool, calm and collected, 24th position at the moment for the young Estonian though. Want to get it done on a wobble, big wobble on initiation, but kind of gets a hold of it, then has to put a big clutch kick to get that car up and singing. He's shallow on outside zone 3 as he fires down, looks for 4. Now it works his way into outside zone 5. This is scrappy from Oliver Randall as he tries to get himself back into this one, fires the car towards 5 and 6, but he's got a weird line that's just going to come up very short on outside zone 7. Yeah, not good. Sorry, aga 76 punkti. 70. Okei, miten arva nüüd päris nii ütle? Outside zone 4 before he really got under his own skin. Yeah, look at this, it's 74.5 for Oliver Randall on the second. Ta polnud üheski kastis sees. Joon oli mööda, Ängel oli mööda, stiili polnudki, imed nii palju sai. Nähtavus oli... Vist mitte midagi ei saanud aru, jah? Ei, nagu said aru, aga see nähtavus oli nii petlik. Aga see oli nagu tomu, eelmise sõitja tomu? Ei, nagu see raja üleüldine siukene valgustus. Hästi kehv oli nagu näha täpselt neid kohti ja õigeid kohti, mida sa muidu oled nagu sihtinud. Kusjuures eile oli nagu parem, aga hästi kehva nähtavus. Ei, ma tean, see oli jumala pekkis sõit, aga nagu tõsiselt häiris nähtavus. Teise sõiduga ma siiski ei suutnud tulemust parandada ja nagu ennem vist kuulsite ka, ühesõnaga mul oli natukene nähtavusega probleeme. Ehk siis ma ei näinud enda kohti täpselt nii hästi, kui ma nägin valges ja kuidagi ühesõnaga see run läks lappesse
ja ei tulnud enam, et läks seal esimeses kurvis juba tekkis paar konarust sisse ja sealt edasi juba hakkas natukene üle kivide kändude minema. Nii et tulemus seekord kahjuks ei parandanud, aga pole hullu, oleme sees ja esimeseks vastaseks homme on meil Marko Sakuril. Oleme tandemi uus 3. paar, nii et saame suht kohe madistama hakata. Ta on päris hästi see aasta sõitnud ja tundub, et auto on ka nagu oluliselt kiirem kui varem, sest ta ütles ka, et auto on nii palju kergem kui siis eelneva setupi või mootoriga. Ühesõnaga jätkame homme samade settingutega nagu on ja nii ongi, et näeme homme. Marko, are you making it faster? Yes. Fuck! No need. Marko. I have problem. No problem. I have very big problem. I melted completely the bearing for the gearbox, the central mounting. It's melted. In the crankshaft? Yes. This is the one part what I don't have spare. But I don't have also. It's a universal part, no? Yes. There are shops open tomorrow maybe. We have bought some things in some... Really? We have parts for you in Estonia. I have spare engine, so we try to, after dinner we will try to pull it out. Put it in, yeah. I go to eat. Bye. Enjoy. Enjoy. See you tomorrow. On laupäev ja meie pood on avatud. Samamoodi on ka Driftmasters avatud ja trennid hakkavad kohe. Just oli meil koosolek, sai muud infot initiationi kohta, et tagastange juures võib olla, ei pea olema single file, tagastange on okei. Nüüd Oll valmistab pärast ette trenniks, meil on siuke poole tunni pärast hakkab siis pihta, top 32 trenn. Saab uhada äkki jõuab 4 ringi ehk siis 2 chase'i, 2 liidi teha ja nii ongi, siis vaatame edasi, mis saab. Auto käitub palju paremini. Ma ei olnud küll nii sügavates paarid kohas, aga hea on sõita. Peale eilset hommikul sätiti veel tegelikult natukene sildasi ja parem on sõita. Ja lihtsam oli natukene ja me panime ka uued rehvid. Väike siuke õrn kahtlus oli, et äkki kuigi nagu mustri ja selle poolest oli kõik okei. Äkki ikkagist nad on juba paar korda nagu soojaks käinud ja võib-olla see pidamine ei olnud enam see. Et ühesõnaga feeling või tunnetus oli hommikul kindlasti parem, kui ta oli eile. Ühesõnaga hästi on. Esimene poole vahetus. Minu meelest sa peaksid tegema nõks hiljem. Ja see on üks parimaid praegu. Fox ka kas kuuleb või? Ja me oleme kuulda, ei jõua järgi või? Ja praeguse seisuga päris sekundit pole, aga praegu sekund aeglasem ka kui Marko. Ma ei saanud nagu mitte midagi teha, ma ei tea, kuidas see võimalik oli, ta pani siukse sitaga eest ära, mul polnud mitte mingit võimalustki. Meil oli siuke huvitav seik, kus me sõitsime juha taga ja kõige libedam setup, nagu, kuigi me ei ole nagu eilses saates seda muutnud, ma ei tea, mis see erinevus nagu oli praegu, et me jäime juhast, jäime lihtsalt nii palju maha, et me ei saanud talle järgi, nagu jää peal oleks sõitnud. Aga sama setup nagu selles mõttes nagu amortide poolest nagu. Muidugi täna on hästi suur erinevus on see, et eile oli mingi piltlikult 40 kraadi väljas ja rada oli räme kuum, siis täna on ikkagist jahe on väljas. Et see mängib ka kindlasti olulist rolli, aga see vahe on nii ulme, et nagu sõidaks jää peal versus sõidaks asfaldi peal. Nii et ega ei olegi midagi, nüüd me peame lihtsalt top 38 valmis panema. Pinget on tunda mu sees. Olen pinges. Kuidas sul? Räägi, mis sinu sees on? Ei saa olla, et liiga lõdva on. Sa lähed line-upi kaasa? Ma lähen.
hoia peal. kuidas ei ole pinge, see palavus, mis ma tunnen tegelikult. To lead the line, it's going to be Oliver Randalou from Estonia to lead out Marko Zakaril from the Czech Republic, and Marko Zakaril left sleeping a little bit there, going to have to do some work, but shy on that first outside zone is Oliver Randalou as he starts to get into it now, goes wide for outside zone 3 and opens the pocket, opens the door as Oliver Randalou takes a step in. He said that car's nimble and fast, and it looks like it certainly is. Both BMWs go deep on outside zone 4. They look for the transition back full throttle from Randalou, they're messing around, trying to drive away from the Czech driver. He puts it towards Zakaril, he's right there. Okei, jälle ei läinud kolmas käik algusest sisse. Jäi jälle sirge pealt teise peale. Väga huvitav. Ja nüüd siis arvesta tema kiireid poole vahetusi ja gaasile minekut. Ja arvesta, et viimases kurjus võib vähem resti olla, et spinni ei läheks. Yeah, certainly so. So we get the green light. Zakaril to lead out. Oliver Randalou from Estonia, they fire through. Nice initiation from Zakaril. Look at this on the throttle. Nice and deeper into outside zone 1. And Oliver Randalou now opens up the throttle. Zakaril, that car nimble and easy to move around as he fires it through. But don't forget, Oliver Randalou with the winner of round 2 in Spain. What can he do? He needs to get some form back. A nice transition from Randalou as he goes to the back left off. And look at this from Zakaril. He's up and gone, and there's no catch in the gap for the Czech Republic. Zakaril is absolutely on one. There goes decisions in. So left for Zakaril, right for Oliver Randalou, and it's going to be Marko Zakaril from the Czech Republic gets the win. And I think even Oliver Randalou knew. kõige sitam on see, et lõpukurvid ei ole grippi, ei saa järgi. Ressi pole, lihtsalt kaob ära. Ma tahtsin lõpus nagu... Hea sõit oli. Ma tahtsin lõpus olla ukses, aga ma ei saanud, lihtsalt ei keri, no nii libe. Ja rehv kaob täiesti alt ära. Täiesti null. Pole grehv oli. Sa nägid SVM, mis seal all on? Ei näinud, lähen vaatame. Seal on mingid seaninad. Kurat. See on selle põranda muster siin peal, mitte nagu rehvi. Ja. Ega nad üle ühe ringi need rehvid ei peagi ja siis ongi see, et Zakaril oli kaval. Ta oli kaval. Sõitis taga, sussutas ära vaikselt ja safe sõidu. Ja ees pani hea rehviga minema. Jah, tal oli vähe rohkem mustrit peal tõenäoliselt. Taga ju ei kulu nii palju. Peter Lakk, next time. Ma olen Marko telgis. Hi. Hello. Is Marko here? Marko is resting now. Sleeping? Yes. How long does he need to sleep? An hour? Usually, yes. Okay, we will come back. Ja, Marko tudub. Lähme Nokia juurde võtame äkki sulle Shane'iga siin rääkida. I have some random questions. Far away, what do you got? How long have you been in Japan? From me? Yeah, you. In Japan, I've been there 2004. I went over there first time, so like more than 20 years now. And all this last 20-something years, it's been drifting. Yeah, I went over the first time I went over, I bought an A86, and then my next car was like a R32 Skyline and Estoril Silvia, so... What is the best chassis, but not pro drifting? Let's say just for just like what, like Mayhan, like we drive all the time. It's still Silvia, bro. It's hard to beat a Silvia, so... But why are they using so much JZXs? Just the price, or it's easy to drive? Or? I think there's two sort of grassroots styles, isn't there? Like Mayhan's like a smaller and snappier sort of style. Okay. And then you go to some other circuits like Nico, a bit more lazier and a bit more power style, so it's better for Toyota. You have to choose a Nissan. Which is it me? Yeah, because which my home course is Mayhan. My workshop's 3 minutes away. So. Okay, but which chassis? S13, 14, 15, or doesn't matter? Like I really love S13, right? 13, okay. But of course the 15's like the go-to, so I have one of each. One of each? Yeah. Okay. They're not always running all the time, but I have one of each. But what about the Hachiroku? I'm not a fan, honestly, like, because it's Subaru, right? So like the body maybe you can use, but look at I mean the old one. Nothing left, man. I mean the old one. The old A86? Yeah. Man, so I loved them when I was a kid. Okay. My first car was A86 when I was like 17, and I drove A86 for maybe like 5 years or something, and I loved it the whole time until I drove a Silvia. I'm like, oh my god, it's so much easier. So then try to go back to driving A86 now. I'm like, man, I can't do it. It's too hard. I'm like, oh god.
but what are the Japanese guys thinking when you put an SR into a old 86? I did that once too, and I wasn't popular, so that's why I decided to just change to Silvia all the time. Okay, yeah. Good. Thanks, man. Thanks, brother. See you later. See you. See oli Shane, ta on siis Naoki spotter, tõlk, nagu kuulsite, ta on siis elanud Jaapanis tükk aega. Ma ütlen kohe selle ka, kui Instagramis saada vaadata. Stacked Racing _ Inc. Ehk minge vaadake, tal on päris palju know-how'd, kuidas sõita siis sükest grassrootsi ja pro-klassi ja kõike. Ja nagu te kuulsite, siis ikkagi S-Kere on the king. Ja et Hachiga on raske sõita. Ja kui sa paned Hachile SR-i, siis sa ei ole väga populaarne. Lähme vaatame korra raja äärde, sellepärast et ei, tegelikult ärme lähe raja äärde. Lähme vaatame seda taha parklasse, sest seal on üks väga huvitav lillat värvi auto. Lähme vaatame seda. Vaata, siin on siis Soome kõige kõvem gäng, Pori Mafia. Terve, Kaspar. You are from Pori. I am from Pori, yes. Pori Mafia, as I said. How was today? It was not good. I crashed. Someone crashed into me. Okay, I heard in the trainings the noise of the engine changed. Was it the exhaust? Yeah, we lost the other bank of the exhaust. It sounds shit. It did. Almost like a Mustang. Okay, no comment here. So, going back to Nissan, would you buy a Supra? A Supra, no. Good answer. We like him very much. Thank you a lot and see you on the podium. See you on the podium. Thank you. Nii. 36. Vaatame kohe üle. Näe. Ongi Oliveri tagumine õõts siin. Ühesõnaga tal läks väike seenakontakt oli ja siis Oll laenas talle tagumist õõtsa. Ja see püsis ilusti koos. See on siis Adrian ja kas on Horvaatia lipp äkki? Ma arvan, et on Horvaatiast pärit. Ühesõnaga tundub, et on Horvaatiast suht kuulus vend. Väga palju oli tema lippe ja fänne internetis. Siin on meil siis BMW S-seeria Garretti turboga. Täitsa mõnus kombo, sõitis ka. Aga tegi ühe saatusliku vea. Paljud ütlevad, et talle tehti liiga. Ühesõnaga ta vist vahetas käigu mööda, kui ta startis. Siis ta jäi seisma, tagurdas tagasi, tal anti uus start. Aga tegelikult see esimene sõit luges. Ehk siis ta see esimese eest nulli ja ta tegi mingi 90 punkti runni ja seda ei loetud. Et sellega läks suht kehvasti. Nüüd me jõuame siis ühte suurde klubisse. Tegelikult siin on vist mitu klubi kokku saanud. Siin on Saksa, Austria, Liechtenstein, Šveits. Ühesõnaga kõik süksed rohkem siis grassroot style tüübid. 36 madalad bodykittidega on ja siis siin on järjest süksed Nissani fanaatikud. S14, S13, 2 S15, üks mu lemmikuid. JZX100, Chaser, vörki velgadega, väga mahe pill. Muidugi üks Sierra ja siis siin on erinevad Nissanid. Ühte Nissanit ma ei näe, mille pärast me siia tulime, aga vaatame siis ühte teist. Me ennem käisin siin ka jutustamas. Ühesõnaga, siin on üks S13 ja mis teeb see ägedaks, ma ennem rääkisin selle tüübiga, et siin on siis VVL pea, ehk siis see on see kangem pea, kus pole nookureid ja ta ütles, et see plokigaas Garretti 25 660 turbo ja 650 EPA. Nii et rida 4 kohta väga hästi ja SR on ikkagi jumalate mootor, siin ei ole midagi arvutada isegi. Siin on vist tümakas päris kõva juba, kui ma niimoodi olen, äkki on paremini kuulda. Aga ma räägin ära, siis Mihkel näitab, siin on R34 valge ja siis seal on filter kapoti alt väljas ja ennem oli kaba lahti ja see on Karpaga V8, mingi USA V8. Suht, no ma isegi ei tea, mida arvata sellest. Siin on midagi Ameerika autofännidele. Tundub, et 67 aasta Mustang Eleanoriks tehtud. Ukselingid on ära seivitud. Oh, good day, mate. How are you? You okay? How are you? I'm good, man. I'm good. I'm just nerding out over some cars. So, how are you anyway? You good? No, we are out, but we are good. But you can party now. Yeah, we can. So, what's your favorite thing here? Probably that red S15. Yeah, that looks kind of. I haven't looked around this side yet, though, so there might be something else over there. But the red S15 is a bit of me. I like that a lot. I will show you my ex car, but it's driving right now. Which one? Oh, it's out on the track now. Yeah.
It's a purple one with a livery on the side. Purple PS13. Oh, okay, cool. I saw that. Yeah, I like it. Yeah, cool. That's my old car. I saw it on your YouTube channel, see? Yeah. Oh! Yeah. Oh, thank you. Thank you. I see that before. Anyway, boys, enjoy your trip, alright? I'll catch you later. Vaata nüüd, kas see on tuttav pill või? Kas see on tuttav pill või? Umbes täpselt aasta tagasi ma müüsin selle 240 SX-i Austriasse maha ja see sõidab siin, teeb demo üritusi. Nii et no väga gangster on näha seda niimoodi. Ja liveri on sama ja no see on ikkagi teeb kohe selle meele rõõmsaks ja Egole ka paidjad, et ta ikkagi, et see liveri asjad talle sobivad nii hästi, et ta on seda kasutanud ja ülikõva pill. Ikka veel on ülikõva pill. See oli siis 240 SX, millel on USA-s tehtud SR20 swap, siis siin on Silvia nina pandud ja siis kui mina selle sain, siis ma tegin veel siin asju ringi, ehk siis nagu kuulete, võtsin blow-offi ära ja siis Origin Labo Racing Line bodykit, Origin Labo laiendid, siis Group D kapott, 326 poweri tagatiib, GK teki peeglid ja siis on custom lilla toon, mille me ise kokku segasime ja siis liveri, ehk siin on näha kõik Meka Tuner Studio, Paintbot, isegi SV peaks kuskil olema. Tagapamperil on SV Meedia ka, nii et kõik on ikkagi represented. Nii et ülikõva on seda autot näha siin. Ja omanik Chris on ka ülimuhe vend. Enne majasime juttu rõvedalt ja talle siiamaale see auto meeldib. Ainuke asi, mis ta ütles, et see auto läheb paljudele peale ja paljud tulevad juttu rääkima ja teevad pilti ja värki, aga ta pole väga see atentsiooni mees, et ta tahaks, et oleks sükene, saaks lihtsalt olla, vaata. Et arvatavasti ta sõidab selle hooaja, sõidab ära selle kleepsudega ja siis ta võtab maha ja teeb midagi muud. Võt süksed lood, nägin oma eksi Austrias, Saksamaal. Nii, Saksa oma kuulsus Max Heidrich, aga Maxil on see S13, aga tal on vend Tim ja Timil on SL Mersu, niisugune luige style, aga siin on V12 ja siin oli, sellest on kusjuures YouTube'is on rämedalt videoid, tal üks emu tegeles nende kollektoritega, sest nende soov oli siis, et see asi teeks seda Pagani häält ja eelmine aasta või 2 aastat tagasi, kui me käisime, siis siin oli see atribuutik oli siin ees ja see ei teinud seda häält, siis nad tegid sumpsi ringi, see ei teinud seda häält ja nad jaurisid selle tükk aega, et saaks selle Pagani hääle. Ja minu meelest siis selgus, et tegelikult see mootor ei käinud 12 silindriga terve aeg. Ehk siis nad nägid räigelt vaeva selle sumpsi üle, siis selgus, et jagajates kuskil olid mingi probleem ja nüüd see peaks päris hästi karjuma. Ma ei tea, ma pole siin seda veel kuulnud, aga jaa, V12 ITB-dega ja siis mis iganes siin summutid on 6.9 või 12.9 või mida iganes, Pagani mootorna. Peetril on ka siin 2 auto, Peeter annab autogramme seal. Peeter on autogramm, vaata, viilume korra siit vahele, viilume vahele, kas me näeme midagi siin? Ühesõnaga 2 autot on. Ma tahaks täiega teada, kuidas kas neil saab vahet teha või ei saa. Nii, otsi 10 erinevust. Leidsin. Ühel on mustad need kapotikinnistused, teisel on valged. Näeda? Nii et selle järgi saab aru, kummaga ta sõidab. Dwayne'il oli see laiali või käis laiali, ma ei tea. Siis ta käis öösel Poolas, poole tee peal, sai mingid jupid, pani selle kokku, pesi väntvõlli surrekaga ja siis tegi, ta kvalisõit oli kas 5. või 6. ring, vend sõitis 91,5 punkti. Ja täna võitis top 32, uskumatu vend, enne ta müüs oma vana väntvõlli ka, kas on läinud, nii et keegi sai omale uhke kasutatud katkise RB väntvõlli. Jõudsime oma ringkäiguga hetkel lõpule. Naabrid kõik on ära kolinud, oleme siin üksikud keset platsi, aga näete, seal Kaido ootab, et hakkame pakkima. Seega me hakkame pakkima nüüd ja nii ongi, Oll räägib veel midagi vahepeal, aga fotopomb on kõik. Cut! No nii, võtame siit Saksamaalt võistluse kokku. Meil on kindlasti mõru, ei ole üldse siukest head tunnet, ega see kaotusega ei ole kunagi. Top 32 battle siis Marko vastu, kuna temal olid kvali kõrgemad punktid, siis tema sai valida, kas ta läheb ennem liidi või chase'i, tema valis chase'i. Ma nüüd ei tea, kas ta on nagu kursis või ei ole, aga ühesõnaga siin rajal oli meil siukene probleem, et
need rehvid ei kestnud meil päris 2 ringi ära. Ehk siis niisugune enne viimast kurvi poole vahetuse ajal rehvid said juba otsa ja gripp kadus. Teise ringi lõpus siis nii-öelda. Et kas oli tema poolt mingi taktikaline lüke, seda ei oska öelda, ei tea. Aga puhtalt siis ütleme eelviimase kurvi poole pealt minnes viimasesse kurvi gripp oli kadunud ja oligi puhtalt see, et niisugune survival mode, et püsiks rajal, et ei läheks spinnile. Kahjuks ukse alla niimoodi ei saanud ronida, nagu kindlasti oleks tahtnud. Ja ma usun, et sealt ka tuli selline disadvantage sellele sõidule, et kui me oleks selle lõpu viimase kurvi saanud ka uksel hoida, siis oleks see tulemus kindlasti olnud teine. Mis oli kindlasti hea, oli see, et me tänaseks siis võistluspäevaks me saime auto paremini käituma, endale meelepärasemaks. Rehvide säästlikkusele ma usun, et me ise väga palju ei saa seda väga palju mõjutada. Eks see olenevalt rajast, olenevalt rajapinnasest ja kõike sellist. Me ei saa ka teha niimoodi, et me sõidame, ütleme siis piltlikult poole gaasiga, sest et siis me oleme aeglased. Ühesõnaga, see ei ole ka kindlasti see meie stiil, et mul on suht niisugune on-off on gaasiga, et ma ikkagi hoian päris palju põhjas ka. Ma usun, et see on siin raja eripära ka, sest et varem ju Soomed ja Iirimaad ja seal ei ole nagu seda probleemi niimoodi olnud. Ühesõnaga, vaatame ülekanded ja asjad, me möllasime ja proovisime ka nii-öelda erinevaid ja neid vahetada, et sellega ka ei saanud niisugust head lõputulemust, mis oleks siis võib-olla 2 ringi nii-öelda ära kerinud või lõpuni püsinud. Et kindlasti on niisugune õppetund käes siit Saksamaalt, nüüd me hakkame valmistuma Poolaks. Me räägime ka tegelikult hetkel parasjagu ka Sestinoga, et äkki lihtsalt saame nii-öelda koostöös midagi muuta ja valmistame Poolaks. Meil on nüüd jäänud veel ainult 1 võistlus ja lihtsalt seal tuleb anda endast kõik. Me tahtsime ka siin samamoodi endast kõik anda. Me olime väga valmis. Motorsport kahjuks alati nii ei õnnestu nagu tahad, aga Poola jaoks pöödlid pihku. Nii et näeme teiega juba seal. Tšau!